Halo Ibu, selamat pagi. Perkenalkan saya Nurse Delva yang bertugas pagi hari ini dari jam 8 sampai jam 12 siang nanti. Sebelumnya izinkan saya untuk memeriksa Ibu dulu ya. Nama Ibu siapa Ibu? Diva Oke, sesuai tanggal lahirnya Ibu? 01/10/2005. Oke. Ibu, nah di sini saya ingin memberikan teknik batu yang efektif. Sebelum saya melakukan teknik batu yang efektif, Ibu dipersilakan minum air hangat dulu. Untuk 30 menit nanti saya akan datang lagi ya Ibu setelah Ibu minum air hangat ini untuk melakukan teknik batu efektifnya. Nah Ibu silakan istirahat lagi. Nanti setelah 30 menit saya kembali lagi ya Ibu, saya permisi dulu. Halo Ibu, saya Rus Delva tadi yang ingin melaksanakan teknik batu efektif kepada Ibu ya. Sebelumnya saya mau izin Ibu untuk maksudnya duduk ya Ibu. Saya bantu. Posisinya cukup nyaman Ibu. Ibu tolong ya tangannya satunya diangkat, nah yang satunya ditarik ke bawah. Nanti Ibu tarik nafas selama 3 kali. Untuk yang tarik nafas yang ketiga itu langsung membantu Ibu ya. Ya, pertama Ibu tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tarik Ibu. Sedikit, biar aku jalan ya. Ibu boleh istirahat. Ke situ kan kita tidur seperti boleh yang tadi dia sih. Saya permisi ya Ibu. Terus ya Bu. Iya. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya Terawadini yang akan berjaga di pagi ini. Boleh diperiksa dulu Ibu? Namanya siapa Ibu? Sandika Tanggal lahirnya berapa? 25/3/2007. Oke, sudah sesuai Ibu. Jadi di sini sebelum melakukan tindakan kita akan minum air hangat dulu ya Ibu. Silakan Ibu. Nanti saya kembali setelah 30 menit ya Bu. Terima kasih Mas. Halo Ibu, selamat pagi. Jadi di sini saya Prawadini yang akan melakukan tindakan membantu Ibu untuk batu yang efektif. Boleh duduk dulu Ibu. Apakah posisinya nyaman Bu? Baik Ibu, jadi ini kita akan melakukan batuk yang efektif untuk mengeluarkan sekret. Baik Ibu, untuk tangan-tangannya itu diletakkan di bagian dada dan tangan kirinya di bagian perut. Tarik nafas 3 kali dan yang ketiga itu dibuang ya Bu, batuk. Tuh. Baik Ibu, apakah sudah lega? Baik Ibu, untuk prosedurnya sudah selesai. Saya akan kembali apabila Ibu membutuhkan bantuan. Silakan pencet bel yang di situ ya Ibu. Terima kasih Mas. Baik Ibu.